Cang perlu péh tadi, bang ci saput tadi. Dot selamat apa sing? Dot. Dotang munyin cangé. Kéngkén to? Dadi bayi. Cang dadi apa? Dadi bayi. Aduh, bayi. Wayah kotot kéné. Dot selamat apa sing? Dot selamat, bocah. Dotang munyin cangé. Nah, udah. Yang penting cang selamat. Dini, dini. Dini, dini, dini. Mai. Dini lu anget, anget. Ijo ci anget, onya anget dini. Kali. Melajah ngeling, lu melajah ngeling. Misi melajah ngeling. Misi nak bayi né. Coba, coba, coba. Wah! Aduh, bayi cara kuluk galak itu. Wéh, tadi kéweh kan ada pipis. Dot selamat apa sing? Wah. Latihan ngeling melah. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang, ulang. Aja ngeling. Kéngkén to yang kéné yang ngeling. Oh. Medem ning, medem ning. Ning, ning, medem ning. Lar. Ija Dolir. Udah nak kono Dolir tu. Gelah ngalih Dolir, dija Dolir. Yang tenuning tu. Jangan ada Dolir sing mandepuk ya. Kan cing aja Dolir ngewai-wai. Ampun ya, tiang mangkin ten tepuk ya. Sing nepuk ci Dolir. Ten tepuk. Napi tu? Orin gelah mabersih-bersih di pekoleman gelahé. Bukan? Ada pipis kerobelah di duur méjaé. Nggih. Maling aja ya. Wah, niku nak mula tukang amah tu. Ibi sandal tiang pak-pak kok. Segen tu. Yak-yak beli bos. Jangan ngamah-ngamah sandal, Dolir. Nggih, cara kuluk niku. Sing ngamah pipis, ngamah sandal. Dija ya? Ten uning tiang. Sing nepuk ci Dolir. Ten nepuk, dukul ngempu dia. Bin sing lah panak. Ten tiang lah panak. Men? Kurenan tiangé. Oh, sing cing lah panak. Jan. Kuren cing lah panak. Nggih, nggih. Bener. Nggih. Men nyén ngaé? Ya. Oh, ci ngaé. Nggih. Cén panak ci? Niki. Adi. Napi? Adi kéné jeneng panak ci lah. Niki lekad prematur. Oh. Nggih. Lekad memot niki. Lekad prematur. Nggih, nggih. Men apa, Bang? Napi dan niki ya gesit manten. Panak ci bang ci ya gesit. Nggih, nggih. Lahir prematur. Nggih. Ya gesit bang ci. Nggih. Bas pongah. Mun tiang rong lapis napi angen. Bah. Ci sing matolian. Nggih. Dija ci mamarekan? Niki ya, Bun. Ngelah raja sugih. Rajané dong, Bos, sugih, tiang lacur. Liak barak cié. Sing lah bungut ci anggon mapeta. Ngelah tiang sing lah piang. Lemelenga maksud gelah orang raja sugih. Nggih. Ci dadi paran sing idang meli susu matur kén gelah. Padang purun ya. Ratu Déwagung tiang teng lapis beliang susu kéto abaté. Sebenarnya rajané ngerti. Betawa banyak lacur sumbangin aku. Oh, harusnya rajané ngerti. Nggih, masak tiang natak kamu ada kuluk galak tegoro tiang. Oh, harus rajané gén ngerti. Nggih. Yén rajané terus ngerti, terus rajané siapa yang mau mengerti? Siapa? Nggak tahu ya, paling Betara lah. Menyendur kén raja sing Betara. Sida ngomongang Betara. Oh, Betara tepuk. Hah? Mangkin ampunang ya, Rara. Melang matur bungut ci kén gelah. Nggih, dados mangkin tunas ya, beli susu. Oh. Wis. Raja sugih. Né mara ikan melele, ikan mujair, sing bertele-tele cair. Mantap. Wih, suksma. Beliang susu. Nggih, nggih, nggih. Kéto nak dadi raja. Pang sing hanya sekedar kata-kata tapi langsung terlaksana. Nggih, suksma, suksma. Melang empu panaci. Nggih, nggih. Gelah kang ngalih dolir. Nggih, durus, Pak. Yan tepuk matané dolir. Nggih. Kalamah. Durus, durus. Da ja matan dolir. Nggih. Matan pinang saya mah gelah. Nggih, durus. Matan yang ngalang tuh. Wéh. Adi kéweh dadi kéné. Lam, lam. Lam. Ah, répot san kang ngalih dolir. Kotak komputer cepet ngalih pis. Ternyata dua premannya. Preman do ajaino. Apin ain cicing jejak alin pis. Nah, apa nih, Lir? Pis. Udah nih. Korblah. Kotak komputer. Dum yuk. Dum. Oh. Adi seket. Cang lah idéné. Apa sing lah idé tanpa dukungan cang sing ngidang laksana idé ciné. Harus bareng bagi nih, patuh. Oh. Neng kénan carané. Ah, kéné carané. Tenang, Ci. Kéné carané. Apa nih, Ci? Apa nih, Ci, nih? Apa nih? Nén kan kéweh ngedum, oh? PC korblah. Oh? Coba Ci lu ngisi. Né ngisi. Né Ci lapan cang lu nah. Pang aman. Inggih, nih. Kéné carané. Oh? Né kan seket. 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 Korblah. Korblah. Ci seket. Cang seket. Mendo bin seket dum. Ci selaé. Cang selaé. Kan aman tuh. Telung benang nih. Waduh, telung benang. Wih, dua ci ngedum. Asal cang masalah ngedum, oké, Ci. Men salah ngalih pis kan cang ngedum-ngedum. Nah, nah, dua, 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 Ci. Jani pang liunang man pipis. Bin. Ah, bin. Bin carané. Nah, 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 bin, bin, bin. Né pang maan nang 3 juta. Oh. Bin, bin. Nah, lu, Lin. Nina bobo, Nina bobo. Ah, pang pas naé. Lah, seret Raja Ono. Dan tepuk oleh. Isi ngabo kéné. Tapi dan tepuk oleh. Dija dolir. Sing ada lewat lagi. Kéweh saja ngalih jelema tadi alih sing ada. Di sing alih inget nengok matané. Dija ya? Dan uning dia nunggul ngempu. Sing ngidang masalin sing ngempu, kurenan ci ring ngempu. Hah? Kurenan ci ring ngempu. Napi niki lho, marung ngenceh. Niki tiang panyemino sandal ya. Tapi adi mabading sandal panaci. Wah, busan sing kéto sandal. Nah, ide dulu ya bos, bading aja bos. Wah, nah. Gelah raja, orin ci madingang sandal. Men tiang ngempu kéngkéna madingang. Yén lebar sih ulung panak tiang. Bang, ulung masih panak jeneng né cara panak bimang bangka. Mading aja, Bos. Adi panak ci misi masaput poléng. Dan iko tapeh né, nu tapeh. Mading aja, Bos. Adi cara sandal gelah né. Oh. Nyak masih rajané madingang sandal. Dija tolir? Tan uning to. Sing kasebut. Tiang ker anu to ben delun ngotonin tiang. Engkén? Ngotonin tiang ben delun to. Bé pidan sing ngotonin? Ben delun. Men keneh ci engkén? Akéh nika nelasang nang 3 juta telah. Oh, yén ngotonin telah 3 juta. Nggih, nggih. Men keneh ci engkén? Mangkin sih tiang nunas malih nang ben 3 juta bang pragat anu panak tiang itu. Gampang. Ci kal ngotonin. Nggih, nggih. Prabéa kira-kira telah 3 juta. Nggih. Nagih kén gelah. Nggih. Men dugas ci ngaé panak ci ngudiang sing matari kén gelah? Ngudiang ngaé panak matari? Ci lén kupingé wanih. Dadi jadi jan-jané gén ci padidi. Di ba kéweh-kéweh sing lapis anggon lubulanin, gelah orin ci lubulanin. Men sira malih tunasin. Ngotonin, lubulanin, magenep tagih ci. Men tiang mamarekan riki sira malih men. Kéwala beneh. Ngénten wau. Gunan raja. Nggih. Dadi tedung jagat, pang nyidang ngayubing panjaké ritatkala mangguh ané madan kasangsaran. Nggih. Né jani ci sing nyidang batak ngotonin panak ci. Nggih. Magedé pis 3 juta. Nggih. Kecil. Kecil. Raja sugih, saput songkét. Diastun nyilih. Sakéwanten kénten. Masesangi, belum sangi guling. Bén misi masesangi guling. Nggih, banten dukaé nu kan Betara Hyang Gurun tiangé. Kuda pis ini? Kucit paling 1,5. 3 juta tambah 1,5, Nggih. Dadiné 4,5 juta. Nggih, nggih. Kecil. 12 juta kal, Bang. Nggih, suksema, sedurungé suksema pang banget. Cenik gaéné to. Nggih. Jani Nggih. Persiapkan. Ané kal, apa adané gaén ci kal ngotonin. Nggih, nggih, nggih. Gelah kal ngalih dolir. Oh, nggih, dulu, dulu, dulu situ. Pipisé ka kondén. Belum. Antos malu kejep dini. Nggih, nggih, nggih. Gelah nyemak, kejep gén, nggih, sing perlu makelo-kelo. Suksema, suksema. Sing dadi jak kerja sama kancuté né. Gelis itu. Aman. Aman. Jani kan maan 3 juta. Maan 3 juta. Hah? Jani ci kan sing bisa kéné mablanja, sing cangé jang pis ciné. Oh, sing. Adi yo. Blanja bisa. Blanja bisa. Oh, kebliang motor. Oh. Adi bisa ci ngaba sepéda? Sing. Wah. Cang aba pis ciné. Gitu. Kayang né bendan ci mablanja kayang to tagih. Nah, nah, dia. Oh, tuh. 4,5. Oh. Oh. Berarti padun 2 juta 250. Oh. Dia ngedum yang dua, Ki. Oh, tuh. Bating, bating. Woi, bating, bating. Eh. Bating, bating. Woi, bating. Bating, bating. Bating, ci. Ci, ci, ci. Ci, bén sik, nengeng matan ci. Ulian kéné gén gaén ci nguluk-nguluk gelah. Ci dong ngejuk. Paang ban ci. Mai paang ban ci. Benin keris gelah jep main nyerendeng, Bu. Benin jep main. Nah. Ampura. Kéngé. Jeg raja né uluk-uluk kok. Ija ada panjang uluk-uluk raja. Sira nguluk-nguluk. Ci ba jak dua nguluk-nguluk raja, gelah dadi raja uluk-uluk ci jak dua. Tan nguluk-nguluk. Men. Nipu. Nipu, ci misi dadi bayi, ngoek-ngoek, bayi prematur. Bayi prematur, yén bungut beluntur. Biar tawang kéné bayi prematur, adi gugu, adi raja lengeh lo. Cek kena mengingetin doler apa bayi? Wah, ratu lengeh. Ajan raja maro. Adi cang orang ci lengeh. Yén sing lengeh si tawang i doler. Sebenarnya tawang. Nggih. Pina oreno akting pang sing nawang. Tuh anake orang. Adi ci ngantem raja, di latihan sing misi ci ngantem raja. Di latihan sing misi. Misi. Yang di latihan sing bani ngantem, yang dini bani. Alu-aluan. Alu-aluan engken yo. Kén pis gelai. Sira ngaba pis? Menyek kén pis gelai. Uliang gila. Napi? Kén pis gelai. Nggih. Gelah mang pis karo belah. Nggih. Betek luun, betek luun. Betek naé. Engkén né punya latih kéné. Bukan latihan sing don kéné mangon. Tuh ada orang anaké gedé-gedé boné. Duh, bos jujur naké. Nih. 50. 50. 50. Nih 50. 50. Nih. 50. Wis lain iku. Kén 50. Menis lain. Matan ci kurap. Men kudu. Don. Gue si latihan sing mesti gitu. Wis aja. Wah. Nih 50. Nih 50. 50. Nih ben selaé. Oh, bebenah. Benar kan? Kor belah kan? Itu pun aci dadi paran sedadi ci nguluk-nguluk raja. Nggih. Begini kan, Lung. Oh. Iya kan? Napi? Eh, napi malih? Udah hampir kene adi. Napi niku bangun karo belah? Napi? Gelah kemang ci tuni sing pis kene. Niki ampun karo belah. Wah, niku idolir waktu idolir. Jeling raja. Nak pis don. Niki yang asli. Tuh, maro niku, niku. Luung. Nu kenceng. Tuh harus jujur, Ci. Nggih. Nah. Pun. Napi to malih? Pen pis ani maling, Ci, di kamar gelah kén. Mene kor belah niku. Kor belah. Wah, lengah né. Nah, kuda jinadi ane ambil tiang niki nu. Kor belah. Kor belah. Niki ampun. Kuda né. 150 kan kor belah kan ampun waliang tiang. Wah, lengah. Lengah. Gitu nah, Ci nawang, mun ci kena ngidé, ngidé. Nggih, ampura. Mun ci kena nunas, nunas. Nggih. Mun ci kimud-kimud misi ngemaling, tindak pidana tuh. Oke, dadi gitu, do ci dadi jelema. Nggih. Busan gelah dini ngidih jaja sumping masuk penjara. Oh. Jaja sumping masuk penjara. Sumpingnya dini masuk penjara. Masuk penjara nih? Matahan. Matahan. Wang lebeng. Melengah. Asit. Itu kan luung ci dadi. Nggih, sumping. Napi? Napi malih? Napi? Né kan pis ani maling, ah. Nggih. Men pis ani bang gelah duni kén. Wah, né lengah né. Engkén. Niki napi? Pis. Niki kuda? Kor belah. Niki ampun. Busan gelah kuda, Mang Ji. Kor belah. Nih. Kor belah. Oh. Niku ampun. Yén mbok kéto kan jelas. Jelas dadi. Jelas harus. Jak lemu. Kan gitu. Ani manian ci makena ngidih-ngidih. Nggih. Ci, do ci nguluk-nguluk gelah. Dan purun niku nak anggen titiang macanda sareng nyaman titiang jebat ampura tu. Gitu naké dadi parekan. Nggih. Ping ngedegin san kancut. Ting ting kita. Oh. Adan kéné carané pang sing dadi klés. Nggih, nggih. Woi. Woi. Rasa sing sida. Apa tuh? Tuh, aduh, senior lah. Oh, marung itu rasa sing sida. Milu-milu, lu nyelegedak lu. Nah, juga ya. Paman Agung. Dadi telik tanem dini di. Wéh, sing milu dong igal. Sing milu. Lu jaga awak kok kemu Paman Agung. Nang mabalih kan. Paman Agung udah ditogok jan. Kok ngindengang HP dén uling duni Paman Agung. Udah ngaluk sandal nih. Hah? Ada raja masandal. Daripada ilang sandal gelahé sing ado-ado sandal mahal nih. Wah, batis raja apa dangkangan. Wah. Kén orang ci dangkangan. Aduh. Nih. Nggih. Matan ci kurap. Nabi tuh. Soco. Wah. Oh, ternyata batu akik tuh. Biasané nama bungkung. Gelah lén. Dija, Jang. Soco cangkokin gelah di batis gelahé. Méméh, wéh becik. Lung socan dah. Yén raja apa kén dadi orang? Enggak. Wah. Wah, tuh yang nyebak. Sakit. Sakit. Bos, adi kénéan. Ci bén ngendo sakit. Kena busul kan. Aduh. Ah, menang, menang, ampun nangis, ampura. Ampun. Ngoné bagus sih, masa nangis. Ci sing nolih sebeng raja. Nggih. Tolih nané raja. Nggih. Ci sengkek, ci kenci. Adi meceki, adi. Meceki to. Aduh, hubungan raja sengkek kenci kapuak kadang dah sih. Ada raja inur-inuran kéné, gedé kéné. Di ci jeg kapuak, kapuak, ci jeg sap kén gelah raja. Sugra. Benyem so dadi raja, bén dadi duaji. Kadé so dadi raja, dadi dengkek. Nguci. Sugra. Liang, liang. Lir. Yang. Kéné nyén. Kéngkén to. Né jani. Nggih. So ci monto gerada-geruduk ngiring gelah. Nggih. Mapan nak sing dadi liwatan kén jam 10. Yén liwat kén jam 10. Nah, orina ngulung karpét dini. Kéné carané jani. Kén. Pang sing kalina kén penontoné, aku sareng tiang sodium maluan kalih penontoné. Sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Ci ngemaluin mulih. Nggih. Ci makan gajih buta bina tenga. Konden man gajih apa makan kén gedé apa né? Konden. Ci konden man gajih? Ngurung. Nah. Bén bersyukur belah. Konden man gajih? Déréng. Konden man gajih? Ngurung. Déréng. Gelah konden masih. Ya. Ya kadang ngemang pis. Né jani kéné. Punapi mangkin? Mangkin. Mapan ada pinaka adin gelahé ané jegég ayu. Punapi arin Palungguh Cokor Déwa? Nggih. Kau kén adi. Kal ajak gelah tangkil mapan ada pinaka wicara Adengan ya ngomong. Adengan lah. Selimputan nanti. Engkén satuané to. Héh. Aduh, maroli Bangli buduh-buduhan. Aduh, adi tiang, tiang adi Raja Buduh. Nah, engkén. Bar. Nyén kauk-kaukin nah. Lir gitu namanya. Nah, bo dadi raja Dolir kéngkén. Nah, angga api Dolir. Oh, angga. Raja. Bar. Wah, Raja Dolir. Mapan gelah. Dia. Aduh, Déwa Agung. Napi wénten? Kéné jani. Sur ci gadag duduk, jani iring gelah bakal mendak ida I Adi. Cepetek gitu. Adi ditu. Gaé. Nik gaé. Bar. Wah. Lir. Wah. Pendak adin gelahé. Nggih. Mapan kal ajak gelah tangkil. Pas. Pas. Kal ajak tangkil. Nggih. Ke puri. Lu, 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 lu. Oh. Lu, lu, lu. Oi. Pang sing ngalang kasép ulian gelah. Lu, lu. Oh. Raris. Raris. Dah latih benci. Raris. Raris. Adi cara wayang gambuh lu dong. Udah. Lan. Tangkil ring linggih Ida Yaji. Terus. Oh, terus, terus, terus. Melinggih. Lir, sida joh gelah dini laku. Lho. Ia gelah kena. Hah? Duang. Eh? Duang. Makesiab. Makesiab. Apa awanan cai makesiab? Wong sing ngeberang kancut dudu tuh. Yo, mula cihnan gelah. Prabu Rangda Umar yén medal. Mara busanan gelah. Nggih. Makeberan cai kesiab. Nggih. Kondén dén gelah mesuang kesaktian kawisésan gelah. Awanan. Nggih. Para prabuné makejang ngabdabinang gelah. Sayuwakti mawibawa, prabawa. Sing ada nyaman pada. Beli Agung. Mula kéto. Hei. Sayuwakti pisan, Beli. Titiang taler anggo pisan ngantenang ragan Beli. Aéng, Paman. Aéng. Mawibawa. Mawibawa. Sakti. Sakti. Kadi rasa onyang kandap. Praratu onyangan, Beli. Tapi nang gelah. Nggih, patut. Praratu sami kandap, Beli Agung. Nah. Kemawinan. Sané mangkin Beli Agung, sampunang punika bangetanga. Banggiang titiang. Oh, i cening kéngkén sebeng i déwa. Adin i déwané i cening. Ya, adi kari kénten. Miké mati tu. Hah? Dah. Diam, diam, diam. Niki, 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 Hari. Eh, déné ibu alih-alih. Adi mara memang munyin adiné, Adi. Eh, ah. Tunian bangos saté tanggal-tanggal lo katik gitu. Setuju mari déwa. Kemu yang Bu. Oreno ngalih ibu jak Beli Agung. Kéngkén i déwa sing ngurunguang adi abesik i déwa sing bisa. Men ibu ajak aji, makelo ja medal. Pang ten énggalan sué, tiang ngantosan riki, nikén tiang adin tiangé, mangda naukin aji ajak ibu kénten ibu. Ah, patut. Pemara pas. Apa mén orang tu? Wéh. Tapi, Bu. Dolir. Titiang. Purun keringé beli. Tan. Sing bani. Tan purun. Yan mati sih. Tan, tan. Titiang pang selamet. Wéh, durus mabaos. Beli Agung. Sané mangkin wénten pinunas titiang ring anggan beli. Aksi naké okan beliné bagus. Jegég. Dija maré ngrereh. Yén dados tunas titiang Beli Agung. Usan menika ngamargiang aji ugig. Usan menika madaya corah Beli Agung. Napi malih rereh beli Beli Agung. Siap. Néné si Déwa mapitutur tapi nang beli. Ingat, I Déwa. I Déwa dadi rabi dini mula sangkaning tengtengan. Mula sangkaning jarahan. Yén sing dah ada beli ngampilang anaké buka I Déwa. Mirip I Déwa dadi rabi dini. Néné si Déwa. Wanti-wanti titiang nunas ring beli. Usan menika beli, madaya sané nénten patut, nénten becik beli. Napi? Siap. Yén amoné kadi rasa beli ngunuang kasugihan, apa mirip I Déwa tuna dini? Yén ngalih rabi abesik majeneng amoné, kadi rasa satus plekutus beli makitang. Dedari kadi rasa kitang beli nu prasida man. Wéh, Ji, bas keras aji kan ibu, eh. Ajan, oren. Kéngkén nika. Yén ten beli ngambil titiang anggén beli rabi. Nah. Badan titiang sapunika. Yén ten niki yasang titiang, okan titiang, pidan titiang pamagedi. Napi malih? Beli ten dados urin titiang. Napi yasain titiang niki yén ten wénten pianak? Tur maning beli nguai-nguai medal. Ngrereh nak luluh kan gaéné ajin I Déwané ning. Héi, Aji, Ibu. Boson miyagan. Aja, ampun. Sabilang ajak magenu wirasa. Miyagan. Miyagan, miyagan. Hah. Beginikah tingkah seorang raja? Apa sing bang aji? Ning, sing dadi ngraos kéto, Déwa. Amoné suba tumanan aji. Kesugihan. Oh, kesugihan. Oh, menyalawi. Cening. Jangan ngisi-ngisi. Yang nemen ngisi-ngisi. Kenapa nangis itu, Mun? Coba ngeliwat kemo bar. Ya. Ya. Beli Agung. Adi ci orin siap. Rayang okan beliné, Beli. Sampunang galak oka beli, ten dados, Beli Agung. Siap. Nah, main nih. Ning bagus. Ning bagus, nangkil lah melang kén i aji. Apa kabaosang déwa, apa katunas i déwa kén i aji? Tapi nang aji. Yén sing i déwa katunas kén i aji, sing uning kén i aji apa kuangan. Becikan engkén matur cangkem cara jet siap maju gitu. Wajah muncul. Sebeng kéné bagus i déwa. Ah, baju kuangan. Saput ganti, saput ganti. Ah, udang i déwa né silurin ibu. Gelah cara anak tiri, Lé. Yé, ben ngeling besek. Tenang kan, ben cara anak tiri. Mrik, men cara anak tiri kan tiang dadi bapané. Cai wanén-wanén nang ngelut bukan lana. Lé. Kan ngelut nang nyayangan. Cai pangit gerapa-gerepe aja. Duh, bang ngisiang-ngisiang, Ning, sing dadi. Lepotan liman cai. Nah, duh, apa? Ah, cocok lepotan rematik niki, Duk. Ci wanén, cai. Ngono pangit. Ampurayang parekan beliné, Beli, nak wénten-wénten mula gegodan puné, Beli. Ampurayang sampunang duka-duka. Ampura, angin titiang magonjakan, Duk. Nggih, nak paekan sayang. Niki nak olas kéné okan. Parekné sayang. Sayang. Panak sing sayangang. Adah. Adi déwa ngraos kéto ning Ki Aji. Mula saja Aji jak ibu sing sayang. Mula saja Aji jak ibu sing sayang. Sing sayang pokokné. Ibu sayang kéné. Sing ada, sing ada. Sayang ibu kéné. Sing ada. Beli Agung, Beli Agung, milu saya. Matur, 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 Ki Aji. Nampekin, nampekin, Ki Aji, matur, Nai. Mai, Ning Ayu, mai paekin ibu, Ning. Muni jegég i déwa, apa bin sing bang ibu? Cingak Aji. Cingak dah, Bu. Yén Aji panganggo sing kuangan tiang. Kuangan. Bo muni téh ngrenyé panganggon tiangé. Menapi kirangané? Matur. Masaput pekamen songkét. Bener. Masaput songkét. Udang songkét. Udang songkét. Saja parekné nak cingakin. Saputné songkét. Ah. Né raja buduh. Bet awang sabut poléng raja songkét. Iya, keseken sabut songkét. Songkét, songkét sepaku san. Tuwék adané. Ning, benehang déwa matur kén i Aji, pasengalan duka i Aji. Matur, Ning. Aji. Tiang kan bo truna. Suba dur i déwa. Suba truna. Yén cara siapé bu nyandang angon matajen, Ji. Kéwala pangina sing ada. Ija aliang pangina. Beneh-benehang naké mabaos, Ning. Matur, matur kén i Aji. Tiang dot nglakurenan. Pang ada ajak miegan cara Aji jak ibu. Ngene ngado ajak miegan. Dia nglakurenan ajak miegan, aduh. Maya sing mesti miegan kan sing menyalawi. Ning. Tetesan baos Aji. Aji suba ngayunin anaké buka i déwa. Aji suba ngalihang i déwa tetagon ditu di Puri Windu Pulo. Oh, Aji ampun ngayunang tiang. Men kayun-kayunang dogén sing bertindak, dila truna. Jani kéné. Kemo i déwa lunga. Kija? Udah jani. Lamaran Ajiné. Dija? Ditu ada putri ané paling jegég kali. Di Windu Pura. Bener. Ijan beringkité to. Wéh. Men sing nawang. Wéh. Mai, Ning, mai, Ning. Man dadi raja iten beringkité kang ngadep sampi gén kemo. Bensin pas pianak ajan deh. Ning, I Aji nak suba ngejang raos ditu di puri misan i déwané. Pisan i déwané, mingsikin i déwané, mula pejatuh karman i déwa. Kemu jani alih ka Windu Pura, jegég rabi, calon rabin i déwané, semeton i déwané. Aji suba ngejang ditu, telik tanem, i Paman Arya Barak, ané madan i Paman. Pang prasida i déwa ditu kacunduk. Sinah ia suba nawang kéngkén kayun ajiné. Oh, Mbah, tiang jani kemu ke Windupura. Begitu ke di Windupura, alih Paman Agung. Nah. Nah. Oh. Paman Agung tilik nanem Ida Aji ditu suba. Sing da I Déwa kéweh-kéweh. Ban ba ka ditu Paman Agung malu alih. Mara alih adin I Déwané, kéto nyening. Jegég adin ya. Aduh, jegég saja ning tu, calon mantun ibuné to. Jegég, jegég, tu jegég. Manang saya ané paling jegég, ané paling ayu. Jegég. Jegég. Jegég tu nih. Jegég, Bu. Jegég. Jangan. Mangkin dumun sih, mangkin dumun. Nah, jani tiang matakon kén ibu. Ini apa kan aja ngepirian kén sini? Oh. Ibu kuda ngelah pianak, Bu? Kuda aji ngelah pianak, Ji? Men kénkén kayun I Déwané. Adi. Dadi jak Beli Agung gén alih. Urusan aji jak ibu. Cening, mapan belin I Déwané napi lakar ngentus linggih ajin I Déwané. Cening sing dadi mapirian mapan I Déwa nu alit, Ning. Nu alit? Iya. Bu. Monet dah ampun bajang yangé, Bu. Men engkén kayun I Déwané. Nah, jani tiang matakon malu kén ibu, Bu. Matakon kén ibu. Men apa takon I Déwané? Yén kaja apa timpalé, Bu? Kaja? Kaja. Kelod timpalé. Kelod timpalé. Kelod. Nah, yén duur? Yén duur betén timpalé né. Nah, yén cara tiang nak bajang kéné, apa timpalé, Bu? Ya. Derim, derim. Aduh, Beli Agung né. Sepan. Ning. Ring. Nu alit. Beli malu nak. Beli malu ané kal ngentosin linggihné I Aji. Bener. Mudah-mudahan. Ah, mudah-mudahan. Ida iraga dumun. Usan iraga wau Palungguh Cokor Déwa kénten wau titiang. Déwa nu alit melajah malu. Yén suba I Déwa dueg, yén suba I Déwa bebajang luung duur. Sing kuangan nak muani ning. Saja, bang malu beli ngalih. Nyanan yén beli ba dadi raja, beli kal dadi raja ni ganteng. Sing ané gondrong kéné. Ah, sing dadi kéto ning. Ngepangnya nang. Alpaka guru adané sing dadi kéto. Mem bes kéto serem I Aji, orang mah cukur yang kéné. Aduh. Ning, jani sandang I Déwa madaki-daki. Nggih, Ji. Né ada parek ané buka dadu. Nggih, nggih. Titiang. Itu masih. Omongkén prasida ban cai negen mas. Oh. Nyuun pipis. Beh. Kemu cai. Anggén. Putran gelah. Pang taén prabu ditu. Ngon. Lakukinan kesugihan. Raja mulih tu. Nggih, nyemak nggih. Pipis. Nggih. Ijo. Amongkén kekuatan ci ngidang nikul pipis. Oh. Jag tikul. Pipis? Pipisé jemak di bank. Oh. Bank. Paman Dolir. Titiang. Kéto masih cebur. Nggih. Iringang okan gelahé melah-melah. Cebur, cebar. Cebar. Paling. Cebur, paling. Alpaka guru I Déwa adané kéto mana? Wéh. Amburi, Bu. Ah. Dini nak bepentas, adi dini latihan, ah. Sing ngerti. Bu, yang sareng, sareng aja Beli Agung, Bu. Cak ngingu ati jangé, Bu. Mengkita mangsa kan ndas, né. Nggih. Beli Agung. Beli. Nggih. Medaki-daki, Jai. Borang nggih, sing ngerti. Wéh. Cak wanén san cak iké Beli Agung, ah. Lalu wanén. Nagih mapotong gaji saya. Nagih mapotong gaji saya. Ah, uling gaji saya ini 1 juta dadi 500. Kan uling 1 juta dadi 500. Mangkin, mangkin. Engkén kena saya ini. Mangkin. Engkén. Kén dingahan tiang niki. Kedua yang, yang, yang. Aja, Ci, to. Cening. Yang ibu. Bawa si Déwa, ajin I Déwané, jani kemu I Déwa kemu ke puri. Apa patut ada walé-waléné aba? Adi ilu. Abang. Adi ilu. Wale yan ya, ya, ya. Johang. Ya. Lah, sang ngiring Gustin cai. Nggih, nggih, nggih. Sampunang Palungguh Cokor Déwa Semania. Titiang ngiring Ida Anak durus ngraja dangu. Beli Agung. Niki okané sareng niki to. Punapi niki? Banggiang, banggiang. Banggiang lu. Man jodoh. Titiang tanggung jawab. Tanggung jawab, Bang. Nggih. Ning, duh palas jak belin I Déwané nyening. Jalan I Déwa. Margi. Bener. Apané Déwa sing dadi kija kemuna iring belin I Déwané. Nggih, yén sampun kénten suksema, Aji. Suksema, Ibu. Depang Ibu sareng ajin Ida. Durus Ibu malinggih, tiang mrika. Duh, gedang ragané. Demen, demen. Sing dadi kéto. Nggih, durus. Apang dadi nak muani gagah, Déwa. Pang bagus. Ah, kéto mara kapunan ngiring. Kang, nggih titiang Bli Agung. Ngiring Bli Agung. Ngiring Bli Agung kuburan. Ah, bener. Di, jani I Déwa bareng ngajak beli kemu ke jagat Windupura. Bareng. Nah, mapan I Déwa nak luh, nah yén aji bodi kanggo lah. Aji goba jegég lah. Jegég. Jangan tulungin beli ditu nah. Adi, tiang nulungin Beli Agung, Adi. Kan Mbok Adi ditu kan jegég. Nggih. Pasti liu anaké ngedotang. Nggih. Nyanan yén ada nak muani-muani né bagus-bagus, Adi main. Yén Mbok Adi main, kan sing ngidang ya ngalih Mbok Adié. Gitu? Nah, jadiné Mbok Adié kan dadi ajak, ah. Hah? Apa tuh? Ajak, ajak, ah. Kan yo Adi ii. Aa, ii, ee, oo. Kéto nyen Adi. Kan mula kéto, ya iraga di puri apalagi anak raja. Aa, ii, ii, ini ee, ee-nya aa. Mun kéto durusang, Bli Agung. Nah, jani majalan kemu. Majalan. Ngalih, I Déwa ngalih nak muani, beli ngalih I Adi. Iring. Lir. Tidak. Bar. Ya. Duk-duk majalan benang. Wéh, terus. Apa ulung? Adi ulung, Adi. Apa nih? Adi cara tain sampi. Tain. Yang gelah napun sing cara tain sampi. Cara cengur. Nih. Déh. Aja nak budu-buduan. Angkat pian keredekan. Kéweh aja nak budu-buduan, Lir. Cocok sané. Cara jaler baju. Bodi patuh endep-endep. Dia nulung. Maaf, Bang. Melongan sabatan tuh. Lir. Niki yang. Jani kéngkén nih. Nih, wah, niki tatasan niki. Nggih. Ngiring, mriku, mriku, mriku. Ngiring, ngiring. Buka dija nih. Mriku. Ngiring ngantorang malih kidik pamargi ini. Oh, gitu. Nggih, terus. Mana? Gini. Tumén tepuk. Mih. Aduh, kumisnya menerap tembok. Wah, nyempang. Hes! Pang mana sih, Pak? Dong cai. Kadén bengun nyén gelur-gelur nih coba. Sira niki? Huh, mirip cai Subang Sap nyén ni Arya Bang. Arya Bang. Kan gedé. Tumén tepuk. Kéngkén kabaré? Oh, benyebeng. Ai. Yén sing pelih ban benya, Ida Dwagung Putra datang kepan. Niki dané Gusti Patih niki. Wah. Matios ampura dan keni antuk ngelinge pidan aberag jani kan mokoh tuh. Wah, misi matatah ada dinine tuh. Cihna Maha Patih Agung. Cihna. Nah. Oh, nggih, niki ampun Ida Dwagung Putra. Ratu Dwagung. Wau, Palungguh Kor Déwa tedun riki ring Winupura, dumun duh titiang matilar. Saking Ranu Kembar kantun alit Palungguh Cokor Déwa punika taler Dwagung Istri. Ah, dugas Paman matilar di Ranu Kembar. Patut. Gelah nu cenik. Patut. Nu cenik. Mana cenik ini? Sama kelo Paman dini. Sampun yén ten iwang wénten nang 20 warsa. Wih, baduang dasa tiban. Oh. Kanti lumutan limané. Oh, kénten. Wéh, Paman. Tiang, tiang. Nénak kadén ja puriné, Paman. Ternyata ini rumah Paman, Paman. Inggih, kéwanten lédang wantah niki pondok titiang, Ratu. Aniké umahné di? Né umahé Paman Agung. Wah. Né umah Pamané. Nggih, pondok titiang. Oh, menyalawi. Pantes ba Paman sing taén ka puri jani ya, Paman, oh. Wah. Pantes degeng dini ya dia. Sing inget ka Ranu Kembar. Ah. Anak kéné mepek. Mbok anget. Pidan di Ranu Kembar dingin. Dingin. Jani dini mbok anget. Oh. Puri ngeronyoh. Puri ngeronyoh. Udeng maprada. Woi, maprada. Woi, sangput songkét. Sangput songkét. Woi. Danganan keris. Keris. Woi, misi permata. Magelang lindung misi uyah. Gelang. Masa socan. Woi. Luwungan bungkung patih ké bungkung raja, eh. Kalah niki. Wih. Wah. Patih ké anenem mabungkung raja telu. Beneh, prajani engsap, sing taén tangkil ka Ranu. Oh. Siap. Wah. Dang, Bang. Sampunang mapajar asapunika. Men jakti né. Élingan aé tangkil ka Ranu Kembar, ngantos Ida Dwagung tedun mriki. Ija baktin Gusti dadi patih, ha? Tek basang. Jeg mara sugih sap. Pidan nugas acara, ditu ngempi mara sugih engsap jani. Mula saja suryaké. Cai parek adot manduman cai pesing. Dados, dados. Siap, siap. Siap. Mai, Pok, mai, Pok. Kesabatan lesné. Mamitang nugra Ratu Dwagung. Adi Paman aluh getuk gelet. Mungkin carané tuh. Yén mi malu titiang pendekar. Oh, pidan pendekar. Menangkin? Adih. Harus kéto ngomong padi. Pidan ni malu pendekar. Jani padi. Biasanya pidan dia anak pendekar. Jani adi batik. Sing nyak mawibawa. Sing nyak. Harus kéto. Kéto. Kadi rasanya kéto ngomong guli jangin song jete belah guliné. Mangkin, mangkin, mangkin dulu. Inggih. Saha sampun ledang Palungguh Kor Déwa tedun riki ring Winupura niki sampun panumaya kemaos. Pastika Palungguh Kor Déwa jaga ngetut Ida Dwagung Istri niki ring Winupura. Sakadi tetujon Palungguh Ida Dwagung rika ring Ranu Kembar minakadi ajeng Palungguh Kor Déwa. Mangda prasida ja Palungguh Cokor Déwa masikian alaki rabi sareng Ida Dwagung Istri niki ring. Nah, nika wau bunga motor méjané. Pas. Pas. Wih, malah peranaian kéto. Peranaian apa ya? Niki sampun naya wiwitan titiang. Yén sampun Palungguh Kor Déwa prasida majangkepan sareng Dwagung Istri ring Winupura. Pastika Winupura jaga kagamel olih Ranu Kembar. Wah, yén kéto pasti bicara kéné. Cara kéto. Bicara buah belimbing ngajak buah poh. Engkén to. Paman bojog to. Bos. Eh, Paman. Iya. Men gelah-gelah, Paman. Ada anak bagus ini. Sampunang Palungguh Kor Déwa sumenia. Yén sampun Ida Yaraka dados tedung jagat riki ring Winu Kembar. Akuda Palungguh Dwagung Istri jaga ngarsang lanang, pastika wénten. Banggiang titiang rerehang, jeg seselikan wénten. Nah. Men jani Paman jeg luung manis munyin Pamané. Ngetut margin Ida Yaji. drika ring Rangdu Kembar. Ngarsang Ida I Ari driki. Men kento. Bo 20 tiban kanti dini, nah, sing lekad ben. Pendekar gitu, Ben. Pendekar. Yén ten sida ben titiang jaga nyikiang Palungguh Cokor Déwa, nirdon I Ari bang, celapat-celapat jadi kiri kiri kurang. Nah, bo pasti né munyin pamané. Mangkin sapuniki. Ayo wiwiko mangkin paman. Kéngkén. Mangkin durus masandekan dumun ring Karang Kepatihan. Usan sapunika durus rereh Ida Dwagung Istri ring diana. Ring dija niki? Di tetamanané. Di ring taman. Di taman, Kacang. Di taman. Wénten awak Dwagung Istri. Akéh para jemaah mriki. Mangkin akéh sané jaga ngremeh Ida Dwagung Istri niki. Palungguh Cokor Déwa patut nampekin nak lanang punika. Ah, cara dayan beli tuni. Nah, tulungin bener diolas nah. Terus, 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 masandekan. Ija anak bagus tuh. Wénten taler ring udiana, meresik taler wénten. Ini, ini, gelisin, gelisin, gelisin. Nah. Gelisin tuh. Di, yén begitu jalan. Ini, ini. Hei. Lir, Bar. Ya. Mai, masandekan mau di Karang Kepatihan. Ini, ini, terus, terus. Terus, terus. Sekarang. Hei. Yang pamit dumun. Agung Winupura cai. Jani suba penelas kedek basang I Ari bang. Yén sing sida ban waké ningkangin jagat Winupura, da pesan waké kaukin I Ari bang. Ados dah, ados. Kadén I Ari bang mati ama Surya. Antos dah, kéngkén kadén dadi Winupura, pang dadi puyan wara. Antos.